Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg. Kuv yog niam Koob Lauj, kuv los muab ib txoj neej neeg tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txoj neej neeg no muaj lub npe hais tias hlub tau neeg siab hlob es mob mob siab. Kuv tus txiv thiab kuv wb sib yuav tau yog 78 lub xyoo. Ua ntej tshaj plaws thaum yuav nce rau xyoo 2000 ntawd, kuv tus txij nkawm yog ib tug txiv tsev uas tseem nyuam qhuav muaj lub hnub nyoog yog 30 tawm xyoo xwb. Kuv tus txij nkawm yog ib tug txiv neej uas zoo nraug thiab loj siab. Kuv yog ib tug ntxhais loj siab tab sis kuv tsis zoo nkauj. Nim cuag li txoj hmoo tsis muaj es kuv ho tsis muaj ib tug me nyuam rau kuv tus txiv li. Thaum ntawd kuv tus txiv tau ua hluas nraug thiab tham tham hluas nkauj tas zog. Mob mob kuv siab los kuv muaj tsis tau me nyuam rau kuv tus txiv. Ces thaum ntawd kuv tus txiv tham tham hluas nkauj los kuv hais tsis tau ib los li cas rau kuv tus txiv. Kuv mus hais rau kwv rau tij los luag hais tias kuv twb tsis muaj me nyuam, es kav liam nws tham nws. Kuv mus hais rau kuv tej neej tsa los luag hais li ntawd xwb thiab. Thaum no kuv tus txiv ua hluas nraug tau ob peb lub xyoos, kuv tus txiv txawm cia li mus yuav tau ib tug poj nraug twb muaj ob tug me nyuam. Coj los txog rau ntawm tsev ces kuv mob mob siab, kuv hais tias, Koj txiv, cas koj yuav yuav poj niam es koj tsis qhia rau kuv? Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, Koj niam, koj twb muaj tsis tau me nyuam rau kuv, es tsam lawm hnub dej nrov los tsis tau dej haus, es kuv thiaj li tau mus yuav tus poj nraug no. Tab sis txawm li cas los nws twb yog ib tug niam tsev uas zoo thiab, tab sis nws tus txiv muab nws nrauj lawm xwb es tshuav ob tug me nyuam. Ces wb tsis muaj es cia kuv mus yuav ob tug no nrog wb nyob. Es yuav tsis yuav los tam sim no kuv twb yuav los txog lawm, ces koj zam txoj kev dav rau wb thiab. Kuv tus txiv tau hais li no rau kuv. Kuv hais tias, Tsis ua cas, yog koj lub siab koj ho xav tau li ntawm koj los cia kuv mam zam kev rau neb. Nws hais tias, Koj niam, koj ua siab loj thiab nawb mog. Kuv tus txiv tau hais li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li cia nkawd nkag mus rau hauv tsev lawm. Coj ob tug me nyuam thiab lawv mus rau hauv tsev lawm mas mob mob kuv siab. Kuv zaum rau ntawm qab tsib taug ua cas kuv niam quaj plhws tej me pob zeb nyob rau ntawm qab tsib taug ntawd, niam quaj ib leeg ntsiag to. Es kuv tus txiv tsis zoo li yav tag los lawm, es yog lawv kuv qab tuaj hais tias quaj ua dab tsi. Kuv tus txiv coj niam yau rau hauv tsev, kuv tus txiv yeej tsis tawm rov qab tuaj li lawm. Thaum no kuv quaj quaj txaus twb rau yam ib tag hmo, kuv mam li los pw. Kuv tus txiv thiab niam yau thiab lawv pab me nyuam lawv pw lawv tag ntsiag to. Kuv pw ib leeg kuv tsis tsaug zog li, kuv phov kuj khuav ib hmos, tej me kab npis tej me kab zaum quaj zom zaws, me kab tsaus ntuj quaj zom zaws los kuv yeej tsis tsaug zog. Kuv ua li ntawd los tau plaub tsib lub hlis tom qab no, ces ua cas kuv tus txiv hlub hlub niam yau lawm xwb, kuv tus txiv cia li tsis hlub kuv lawm. Muaj noj los cia li tsis tseg rau kuv, tsis qee rau kuv lawm, qee rau niam yau. Daim tshiab los cev rau niam yau hnav, nyiaj txiag los cev rau niam yau tuav lawm xwb. Thaum no mob mob kuv siab thiab khib khib kuv na, kuv quaj quaj. Ces ua cas niam yau thiab kuv tus txiv nkawd sib yuav kiag tau ib lub xyoos xwb, ces ua cas niam yau cia li muaj kiag ib plab me nyuam lawm thiab ntag. Thaum no chim kuv siab heev na, kuv xav hais tias ntuj, cas kuv tsis muaj me nyuam es kuv yuav nyob li no xwb, es yuav ua li cas, kuv yuav ua cas nyob li no. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias yog kom kam ces wb sib nrauj es tseg niam yau thiab kuv tus txiv lawv nyob, es kuv tsis muaj me nyuam lawm ces cia kuv thiab kuv tus txiv wb sib nrauj. Thaum no ces kuv tus txiv teb rau kuv hais tias, Koj niam, txawm li cas los kuv yuav tsis nrauj koj, vim rau qhov koj yog kuv tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Es koj txhob xav hais tias koj yuav nrauj kuv, kuv tsis muaj hnub uas kuv yuav nrauj koj li. Txawm koj mus txog rau qhov twg los kuv yuav tsis nrauj koj. Kuv hais tias, Koj txiv, kuv nyob li no xwb es kuv nyob tsis tau. Kuv nyob ntsia niam yau neb sib hlub, neb twb muaj tub muaj ki lawm, ho kuv twb tsis muaj. Es kuv yuav nyob ntsia neb li no xwb es kuv yuav ntsia tsis tau. Kuv tus txiv hais tias, Koj txhob txhawj, kuv yeej tseem hlub koj thiab. Tsuas yog hais tias niam yau muaj me nyuam es niam yau nkees nkees es kuv yuav tsum tau pais ua hauj lwm rau niam yau. Thaum ntawd kuv teb rau kuv tus txiv hais tias, Yeej yog li koj hais los koj yeej hlub kuv kawg thiab, tab sis kuv ntsia ib ntus no koj cia li tsis hlub kuv thiab cia li tsis nco qab txog kuv lawm. Kuv tus txiv hais tias, Twb yog hauj lwm ntau ntau thiab niam yau los muaj me nyuam, niam yau nkees nkees, es kom kuv txhob xav ntau. Kuv teb rau kuv tus txiv hais tias, Ua li los ua li. Tom qab thaum yug tus kiag tus me nyuam ntawd tag nrho tsis ntev xwb ces ua cas niam yau thiab kuv tus txiv nkawd cia li muaj muaj lus thiab muaj muaj teeb meem, sib sib ceg hais tias kuv niam tsis muaj ib tug me nyuam li, es kuv tsis mus ua liaj ua teb, es kuv pheej nyob zov niam yau tus me nyuam ua dab tsi thiab. Thaum no niam yau tau cem kuv mob mob thiab niam yau hais tias kuv yog ib niag maum tshob thiab kuv yog ib niag poj niam uas tsis muaj me nyuam, es kuv tus txiv pheej yuav cia kuv nyob es kom nkim zaub nkim mov ua dab tsi. Nyob los tsis yog nkim lub sij hawm ib lub caij nyoog xwb, niam yau cem cem rau kuv tus txiv li ntawd thiab cem rau kuv. Thaum no kuv tus txiv hais rau niam yau hais tias, txawm muaj thiab tsis muaj los yog kuv yog niam loj, thiab kuv los yog kuv tus txiv tus poj niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Txawm li cas los kuv tus txiv yeej tsis nrauj kuv thiab yeej tsis tso kuv mus. Ces niam yau chim chim rau kuv tus txiv thiab niam yau thiab kuv tus txiv nkawd sib sib ceg tas zog na, nkawd sib ceg thaum twg ces yeej yog tim kuv ua ntej. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab thiab kuv xav zov niam yau tej me nyuam los niam yau tsis pub kuv zov. Kuv yuav zov niam yau thiab kuv tus txiv nkawd tus me nyuam ntawd mas ib tag kis no mas kuv nyiag los puag niam yau nkawd tus me nyuam ntawd ib lwm, tab sis niam yau pom kiag mas niam yau los chua ntias ntawm kuv sab tes, tsis pub kuv zov tsis pub kuv kov niam yau tus me nyuam li. Thaum no ces kuv quaj quaj thiab kuv tu tu siab ces kuv mus hais rau cov kwv tij hais tias, twb yuav niam yau los yug me nyuam rau kuv xwb es kuv twb ntshaw, es ua cas niam yau yeej tsis pub kuv kov niam yau tus me nyuam ib pliag los txais niam yau tus me nyuam ib pliag li. Ua liaj ua teb los kuv txais kiag ces niam yau los chua ntias xwb. Kuv hais li no rau cov kwv tij na, cov kwv tij hais tias cia kwv tij mam li hais. Kwv tij hais ces niam yau thiab kuv tus txiv nkawd tau sib ceg xwb. Hais thaum twg ces sib cav sib ceg tas li xwb tsis muaj peb hnub zoo li. Cov kwv tij hais tias yog li ntawd ces kom kav liam, es kuv uv thiab kuv yog tus tsis muaj ces kom kuv uv, es kom kuv tsis txhob hais tias yog ib sij puag nkawd tus me nyuam ib sij ib lwm es tsam niam yau tsis nyiam kuv. Ces kuv thiaj li tau ua raws li cov kwv tij hais. Tab sis cuag li nim yog txoj hmoo tsis muaj thiab kuv tus txiv thiab niam yau nkawd sib yuav tau ib lub xyoo ntau ntawd tsuas yog muaj tib tug me nyuam ntawd xwb thiab. Los tom qab no kuv tus txiv twb muaj hnub nyoog 40 tawm xyoo, tus me nyuam ntawd twb muaj hnub nyoog 7-8 xyoo lawm. Tab sis kuv tus txiv thiab niam yau nkawd cia li tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm thiab. Ces kuv hais kuv tus txiv hais tias ua li cas niam yau neb ho tsis muaj me nyuam ntxiv lawm? Kuv tus txiv hais tias tsis paub li thiab, ces yog ua li cas lawm. Nrhiav neeb nrhiav yaig kho nkawd ib niam txiv ntawd npaum li cas los nkawd tsis muaj. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum li no los tsis muaj lawm thiab, es seb yuav ua li cas. Kuv tus txiv hais tias tsis pom qab yuav ua cas li lawm vim rau qhov hais tias muaj tib tug ntxhais xwb thiab ho tsis yog tub. Thaum no kuv tus txiv wb tau sib sab laj wb tau sib tham tseg, kuv tus txiv hais tias cia ib lub xyoos ntxiv thiab yog tsis muaj ces kho kawg tsis yim lawm, nyiaj txiag los kho tag ntau thiab, tsis muaj lawm ces cia kawg seb puas yuav dua ib tug tshiab. Kuv hais kuv tus txiv hais tias ntawm kuv mas kuv kam, tab sis ntawm niam yau tej zaum niam yau yuav tsis kam no koj txiv, niam yau yog ib tug neeg uas khib khib koj heev. Kuv tus txiv hais tias koj li koj twb tso tau kuv yuav ib tug los nrog wb nyob li no, twb yuav tau nws los nrog wb nyob li no, es ua cas nws tseem yuav tso tsis tau kuv yuav thiab yog ua li cas? Kuv hais tias qhov ko peb poj niam nyias muaj nyias siab, koj mam li mus noog niam yau. Wb tau sib tham li ntawd tag ces kuv tus txiv hmo tom qab nws mus nrog niam yau pw. Ces nkawd thiaj li tau sib tham txog rau ntawm qhov no. Ces niam yau tsis kam na, niam yau thiab kuv tus txiv nkawd tau sib ceg. Sib ceg ces kaj ntug dawb vog xwb nkawd twb sib ntaus lawm. Thaum dhau qhov nkawd sib ntaus ntawd tag los tsis ntev tom qab no ces niam yau hais tias yog kuv tus txiv coj li ntawd xwb ces niam yau yuav tsis tau. Kuv tus txiv hais tias koj yuav tsis tau ces muab me nyuam rau kuv ces koj mus koj xwb. Kuv tus txiv thiab niam yau nkawd tau muaj teeb meem los tsis tu ncua. Tom qab no kuv tus txiv rov qab tig loo rov qab ua hluas nraug vim rau qhov niam yau los tsis muaj me nyuam lawm thiab muaj tib tug ntawd xwb thiab. Kuv tus txiv rov qab ua hluas nraug ces kuv tus txiv cia li rov qab mus tham tham hluas nkauj ces niam yau khib khib ces nkawd muaj muaj teeb meem. Nkawd sib ntaus tas li xwb ces thaum no kuv hais rau kuv tus txiv hais tias yog niam yau twb tsis kam ces kom tsum thiab. Tab sis kuv tus txiv tsis kam na, kuv tus txiv hais tias txawm li cas los kuv tus txiv yuav mus yuav kom tau ib tug los yug kom tau li ib ob tug tub rau kuv tus txiv, vim rau qhov kuv tus txiv ntshaw tub heev li. Thaum no niam yau los nrog wb nyob los niam yau coj ob tug ntxhais los ces kuv tus txiv thiab niam yau nkawd muaj ib tug ntxiv ces yog ntxhais xwb thiab. Ces kuv tus txiv ua hluas nraug tau ib ob lub xyoos ntxiv thiab ces kuv tus txiv cia li rov qab mus tham tau ib tug ntxhais hluas nkauj xwb. Yog me nyuam hluas nkauj ncawm ncua xwb ces kuv tus txiv cia li mus tham tau ces kuv tus txiv cia li mus yuav kiag los nrog wb nyob thiab. Thaum yuav kiag tau los rau nrog kuv tus niam nrab wb nyob, kuv tus niam nrab mas chim chim tas zog, nws hais raws nws tus me nyuam thiab nws cem nws cov me nyuam piv zias rau kuv tus txiv xwb. Ces thaum no tus niam yau uas yog tus hluas nkauj ntawd los nrog wb nyob nyuam qhuav tau ob lub hlis xwb ces ua cas nws txawm sis xeeb kiag ib tug me nyuam rau hauv plab lawm thiab ntag. Xeeb kiag tau ib tug me nyuam rau hauv plab ces niam nrab chim chim tas zog, niam nrab yeej tsis mus ua liaj ua teb li lawm na. Thaum no ces tshuav kuv tib leeg. Ces tus me niam yau uas hluas nkauj ntawd nws nkees nkees ces nws ua tsis tau teb ces kuv tus txiv thiab tus niam yau nkawd nyob pem tsev. Kuv ib leeg tau mus ua teb thiab coj niam nrab ob tug ntxhais hlob peb mus ua teb. Peb mus ua teb rov qab los txog, los txog rau hauv tsev tshuav niam nrab thiab niam yau thiab kuv tus txiv lawv peb leeg nyob. Los txog ces tsuas hnov lawv mas sib ntaus mas zej zog mas cav ntshoo nrooj xwb. Ces lawv tab mus sib hais tas li hauv kwv tij hu neej tsa tuaj sib hais tas li xwb. Ces thaum no, thaum kuv tus niam yau uas hluas nkauj mos ab ntawd, nws plab me nyuam yuav luag yug txog caij ntawd ces kuv hais kuv tus txiv hais tias, koj txiv, txawm li cas los ntshe wb yuav tau ua ib thaj neeb kho koj tus niam nkauj mos ab no, tus niam yau no kom es nws plab me nyuam ntawd yug los los txhob muaj teeb meem. Ces thaum no kuv ho tsis tshuav ib chim nyiaj li lawm, tag nrho cov nyiaj ces kuv tus txiv muab rau niam nrab tuav du lug. Thaum no niam nrab khib khib thiab niam nrab yeej chim no, niam nrab tsis kam cov nyiaj ntawd li, coj los ua neeb kho wb tus me niam yau ntawd thiab. Ces thaum no kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, wb tshuav ob niag las npua xwb. Yog li ntawd muaj ib tug muag tso, tshuav ob niag nyuam npua thiab ces muab ob niag nyuam npua ua neeb kho, muaj ib tug muag kom tau nyiaj yuav dej yuav cawv tej. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv hais tias ua li los ua li, vim rau qhov niam nrab tsis kam cov nyiaj, muab tag nrho cov nyiaj rau niam nrab tuav lawm. Thaum no ces kuv tus txiv wb thiaj muab ib tug las npua muag ces thiaj coj los ua neeb kho tus me niam yau ntawd. Ua neeb kho tus me niam yau ntawd tag ces ua cas tus me niam yau ntawd yug tau tus me nyuam ntawd los yog ib tug me nyuam tub dawb dawb thiab zoo zoo nraug, ntxim ntxim hlub. Ces thaum no kuv tus txiv ces ho hlub hlub niam yau tuaj lawm thiab lauj, ho tshuav niam nrab thiab tshuav kuv. Tab sis mas kuv tsis muaj me nyuam ces kuv yeej tsis tu siab na, txawm kuv tus txiv tsis tshua hlub kuv heev los kuv xav hais tias kuv tsis muaj me nyuam. Ces kuv yeej kav liam thiab tu siab los yus twb tsis muaj me tub me nyuam rau luag ces ntshe luag tsis tshua hlub yus, ces ua ib siab lawm thiab. Ces ua cas cuag li muaj txoj hmoo thiab, ua cas niam yau yug tag nrho niam yau plab me nyuam ntawd tau muaj peb plaub hlis xwb ces ua cas kuv cia li xeeb kiag ib plab me nyuam rau hauv plab thiab. Kuv xeeb ib tug me nyuam rau hauv plab ces ua cas twb kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, cas twb ntev tag npaum no es koj mam muaj me nyuam. Kuv hais tias kuv tsis paub thiab es cas twb ntev ntev li no kuv twb los laus lawm los kuv tseem muaj ib plab me nyuam thiab. Thaum ntawd kuv zoo zoo siab heev na, kuv tus txiv los nrog kuv zoo siab thiab. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, xyov yog niam dab txoj hmoo los pov tsis tau kuv, kuv thiaj tsis muaj los yog ua cas. Tab sis ua cas tus niam yau no es koj yuav tau los txog ntshe txoj hmoo pov tau kuv, es niam yau yug tag nrho niam yau tus xwb ces kuv cia li muaj. Kuv zoo siab rau kuv tus txiv na, kuv tus txiv hais tias tej zaum niam yau txoj hmoo pov tau kuv. Ces thaum no kuv tus txiv wb zoo zoo siab ces dhau qhov ntawd los ua cas tom qab no txog ntua thaum kuv tus me nyuam ntawd muaj 9 hlis es kuv los nyob los yug kuv tus me nyuam ntawd, ho yog kiag ib tug me nyuam tub thiab, loj thiab pham thiab dawb heev li. Ces kuv tus txiv zoo zoo siab lauj, ces thaum no niam dab chim rau kuv thiab chim rau tus niam yau na, vim rau qhov niam dab tus yog tus ntxhais xwb ces kuv tus txiv pheej muaj ntsis txais wb ob tug me nyuam ntau, thiab niam dab tus los loj lawm. Thaum no ces niam dab chim chim rau kuv tus txiv ces niam dab ua teeb meem tas li rau kuv tus txiv thiab rau niam yau wb. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, koj yuav tsum hlub niam dab thiab, tsam niam dab tus tu siab rau koj. Kuv tus txiv hais tias, hlub es peb tsuas sib hlub nyob li no xwb, yuav kom kuv hlub npaum cas ntxiv? Kuv tsuas paub hlub nej li no xwb, nej twb coob coob li no, kuv muab kuv txoj kev hlub faib rau nej, coob npaum no ces thiaj kuv hlub tau nej lawm. Thaum no kuv tus txiv tau hais tag nrho tej lus no rau kuv, kuv tias ua li. Peb peb tug poj niam ces peb sawv daws yeej nyob rau tib lub tsev nrog kuv tus txiv nyob xwb. Ces thaum no peb niam dab los muaj peb tug me nyuam tab sis ob tug yog ob tug coj los, ib tug yog kuv tus txiv li. Kuv los muaj ib tug, ho tus niam yau ntawd los muaj ib tug thiab. Tab sis mas tus niam yau ntawd yog ib tug uas khib khib txiv tas zog thiab na, tseem khib tshaj niam dab khib lawm thiab. Ces thaum no niam dab thiab niam yau nkawd khib khib tas zog ces ua teeb meem tas li rau kuv tus txiv. Lub sij hawm es rau yav tsaus ntuj es suav hmo rau peb pw ntawd ces niam yau los ob hmos, niam dab los ob hmos ces mam los txog rau ntawm kuv ib hmos xwb. Tab sis mas kuv xav hais tias kav liam tej nyuag ntawd xwb yeej noj tsis tsaus, thiab yeej tsis zoo yus lub siab npaum li qhov yus thiab yus tus txiv sib nkag siab. Kuv xav li ntawd xwb ces kuv yeej tsis khav khoob rau nkawd thiab kuv yeej tsis tham tawm rau leej twg hais tias chim chim kuv siab es kuv tus txiv tsis los nrog kuv pw. Nyias ua nyias txaj txawb pawg lug rau ntawd tab sis mas muab cov ntaub kem xwb. Ces thaum no peb pw pw txog ib tag hmo, hmo ntawd yog hmo kuv tus txiv nrog niam dab pw. Ces ua cas niam yau hais tias me nyuam kub kub taub hau, niam yau mus tsa kuv tus txiv tom niam dab txaj los txog, ces los nrog niam yau nyob zov me nyuam. Ces kaj ntug ua tshais noj tag ces peb yuav mus teb ces niam yau tus me nyuam kub kub taub hau niam yau nyob tsev. Ces niam dab cia li chim lauj, niam dab cia li chim ces niam dab cia li tsis kam nrog kuv mus ua teb thiab. Thaum ntawd kuv tus me nyuam los tseem mos liab thiab na. Ces kuv hais niam dab ob tug ntxhais hais tias kav liam yog niam dab tsis mus ces kom ob tug ntxhais nrog kuv es peb mus, peb mus dob nplej thiab nthua nplej fab fab lawm muaj muaj cov niag nroj pam tsis ntau ntau ces fab fab. Kuv tus txiv hais tias yog nyob yog nkawd nyob ces nkawd ob leeg nkawd nyob nkawd, es kuv tus txiv nrog kuv wb mus. Ces kuv tus txiv peb mus txog nram teb ces kuv tus txiv hais tias, Koj niam, lam tham ib los no tso tseg rau koj, kuv yuav tau kuv ob tug poj niam los no. Los ua cas siab luv luv tas zog thiab. cem cem kuv tas zog, es kuv twb tsis paub nyob rau hauv lub tsev li. Kuv xav los nrog koj pw los ua cas niam faib hmo, es niam faib ib leeg ob hmos rau nkawd es kuv mam los nrog koj pw ib hmos xwb. Es kuv xav txog rau yav puag thaum ub es kuv tsis tau yuav ob tug poj niam na es kuv nrog koj pw ywj siab, es niam muab koj puag liam rau kuv lub me xub ntiag es xav txog tej no es kuv tu tu siab os koj niam. Kuv hais rau kuv tus txiv tias koj txiv, txhob hais dab tsi li ko. Txawm li cas los yav tag los kuv twb mob mob siab rau koj tab sis kuv tsis tham qhia rau koj xwb, vim rau qhov kuv tsis muaj ib tug me nyuam rau koj li ces kuv ntshai tsam koj ho tu siab rau kuv, koj yuav lawm los kuv thiaj li ua ib siab. Kuv tus txiv hais tias koj niam, tag nrho ces koj tib leeg siab thiaj loj dua ntais xwb os. Es ua cas niam dab thiab niam yau nkawd yuav khib khib kuv tag npaum li, cem kuv li cem kuv xwb. Hmo ntuj mas sib txeeb kuv, ho nruab hnub twb tsis ua tshais ua mov kuv noj es kuv tshaib plab, yog koj tib leeg ua xwb. Kuv tias koj txiv, kav liam os mog, txawm li cas los yus txoj hmoo phem ces lam nyob raws yus txoj hmoo. Es kuv twb ua ib lub siab loj loj rau koj, kuv twb cia koj yuav ob peb tug poj niam los los kuv twb cia koj yuav. Kuv tus txiv tu tu siab, kuv tus txiv tias, Au, cas tiam neej no es thaum ntej koj tsis muaj me nyuam, es tsam no koj mam muaj, yog thaum ntej koj muaj ces kuv twb tsis mus yuav ob niag poj niam no coj los ua kom nyuaj kuv siab. Es kuv niam mus yuav los txog es nrog yus nyob es yuav faib hmo faib sij hawm rau lawv. Ua ntej tshaj plaws thaum kuv yuav yuav kuv lam nrog luag pw xwb es luag tus ntxhiab twb tsis tsw haum kuv siab li. Kuv tus txiv tau hais li ntawd rau kuv tag ces kuv twb xav twj ywm hais tias tej zaum kuv tus txiv yeej hlub kuv tiag thiab. Ces kuv cia li cia muaj me nyuam tuab ntws los txog rau thaum kuv twb muaj peb tug me nyuam, ob tug tub ho ib tug ntxhais. Niam yau los twb muaj plaub tug lawm, niam dab ces cia li tsis muaj li lawm no, niam yau thiab kuv ob leeg muaj xwb. Tab sis mas niam yau thiab niam dab nkawd ua teeb meem ces zoo li kuv tus txiv rhuav rhuav. Ces kuv tus txiv cia li tawm tawm rooj mus rau sab nraud mus tham hluas nkauj tas zog lawm thiab. Ces ua cas kuv tus txiv cia li rov qab mus thawj tau ib tug poj nrauj nyob rau nram peb qab zog. Ces kuv tus txiv cia li tsis los tsev li lawm no, rau qhov lub sij hawm ntawd kuv tus txiv hais tias kuv tus txiv dhuav ob tug poj niam ntawd dhau lawm. Tsis yog dhuav kuv tab sis dhuav ob tug poj niam ntawd, sib cav sib ceg txhua hnub, sib ntaus txhua hnub, nrog nkawd sib ntaus tas li. Ces me tub me nyuam los muaj coob coob lawm thiab, kuv tus txiv rhuav rhuav thiab lub neej no los laus lawm, es kuv tus txiv tu tu siab. Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv ces kuv hais tias kom kuv tus txiv kav tsij los tsev, tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd ces teb chaws yuav saib tsis taus peb. Peb twb muaj niam hlob niam yau coob coob peb leeg thiab, kuv tus txiv tseem mus thawj ib tug li ntawd lawm thiab ces haj yam ua rau teb chaws hais peb. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv, kuv tus txiv hais tias yog xav ntawm kuv xwb ces xav rov qab los, ho yog xav ntawm ob tug poj niam ntawd xwb ces kuv tus txiv tsis xav rov qab los lawm. Kuv tus txiv hais tau ib co lus tu tu siab rau kuv, tab sis kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kom kav liam, es lub sij hawm tag ces cia tag mus thiab, dhau ces dhau mus, es txhob muab yav tag los coj los xav thiab tsis tu siab. Thaum no kuv tus txiv hais rau kuv hais tias koj niam, koj ib leeg es thiaj li uv tau kuv txhua yam. Koj ib leeg es thiaj li tso tau kuv ua txhua yam xwb. Yog kuv ces kuv yeej tso tsis tau koj ua, tab sis koj ib leeg koj lub siab loj, koj ua zoo rau kuv txhua yam xwb. Ces ua cas kuv xav hais tias kav liam nws thiab. Kuv thaj niam mus hais los tsev lawm, thaum no kuv hais tsis tau nws lawm ces kuv tsis hais lawm no, ces nws nrog tus poj nrauj ntawd nyob rau pog nram qab zog. Ces tshuav peb cov niam hlob niam yau niam nrab ntawd peb rau siab ntso ua noj ua haus ua liaj ua teb. Ces xyoo ntawd lub ntuj los los nag ces kuv mus txog rau nram kuv tus txiv nkawd lub tsev ces kuv hais tias koj txiv, koj tsis los peb lub tsev xaus xaus nag, tsis muaj leej twg nrog peb mus txiav nqaj los hloov peb lub tsev, tsis muaj leej twg yuav coj peb mus ua vaj ua tsev thiab laim tej nqeeb ua tsev koj txiv. Kuv tus txiv hais tias koj niam, twb tshuav cov tub peb leeg es twb loj loj lawm es koj hais kom cov tub mus nrog koj ua nawb mog. Tias koj txiv, es tiam neej no koj txawm yuav tsis los li lawm los? Kuv tus txiv hais tias kuv yeej los thiab tab sis tsuas yog los qee lub sij hawm xwb. Thaum no ces niam yau thiab niam nrab nkawd nyob pem tsev, nkawd tsis tuaj hais, nkawd chim chim rau kuv tus txiv thiab nkawd tsis tuaj hais. Kuv tus txiv tu siab nrho rau nkawd vim rau qhov nrog peb nyob ces niaj hnub sib ntaus sib cav sib ceg xwb ces kuv tus txiv thiaj li tsis los lawm. Kuv tus txiv cia li mus thawj tus poj nrauj ntawd, kuv txiv tsis los li tab sis mas tus poj nrauj ntawd thiab kuv tus txiv nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces thaum no kuv ob tug tub loj loj lawm tab sis kuv tus ntxhais tseem me me. Ces niam nrab ob tug ntxhais ho mus yuav txiv lawm thiab ces tshuav tus ntxhais yau nrog rau niam yau cov thiab. Ces kuv hais kuv tus txiv hais tias koj txiv, txawm li cas los koj yuav tau rov qab los nyob hauv peb lub tsev no tuav peb lub neej. Kuv hais txhij hais txhua rau kuv tus txiv na, tab sis kuv tus txiv tsis kam los, kuv tus txiv tias tseem tshuav ob tug poj niam ntawd nrog kuv nyob ces kuv tus txiv tsis los. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, ob tug poj niam no tsis yog hais tias kuv yuam kom koj mus yuav. Ob tug poj niam no tsis yog hais tias kuv ntshaw kom koj mus coj los. Koj txaus koj siab es koj mus coj koj los, koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg uas siab hlob tshaj plaws. Koj yuav tus tag ho yuav tus, yuav tus tas yuav tus, ua rau kuv mob mob siab los txog niaj hnub niam no twb laus tag. Tsis yog hais tias kuv tsis xav nrauj koj, koj txiv, kuv xav hais tias koj thiab kuv wb ua nkauj ua nraug ntev ntev wb mam li sib yuav. Wb sib yuav tau los ua cas kuv ho tsis muaj ib tug me nyuam rau koj li. Es ntshe yog kuv txoj hmoo es kuv lam ua siab ntev nyob ua thiab ua los laus li no los kuv ho muaj tub muaj ki lawm thiab. Tab sis koj puas paub ua yam kuv tu siab? Cas kuv twb muaj tub muaj ki es koj ho tsis los nrog kuv nyob rau hauv lub vaj lub tsev es koj ho cia li khiav kuv li no? Koj puas paub hais tias txhua tsav yam no ces kuv mob siab tshaj plaws, hlub tau koj yog ib tug neeg siab hlob, thiab kuv tu siab tshaj plaws rau koj tiam neej no. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv quaj kiag na. Kuv tus txiv hais tias koj niam, txhua yam no nws tsis yog tim koj, yog tim kuv xwb tiag. Tab sis nws yog wb txoj hmoo tsis zoo, es wb thiaj tsis muaj tub muaj ki es kuv thiaj li mus ua tau li no. Txawm li cas los tsam no koj twb muaj tub muaj ki lawm ces koj tsij nrog tub ki nyob es wb twb laus tag lawm thiab. Kuv tus txiv hais no rau kuv ces kuv tu tu siab, kuv tias koj txiv, koj twb tsis muaj tub muaj ki ces koj tsis los. Kuv twb muaj tub muaj ki rau koj lawm es koj kav tsij rov qab los nawb mog. Txawm hais tias koj nyob tsis tau los faib tsev ua tsev peb mam nyias nyob nyias. Kuv tus txiv hais tias koj niam, yog kuv tseem ua li koj thiab teb chaws haj yam yuav hais peb os mog. Es lub tsev tod lub qhov rooj los luag hais tias yog kuv lub, lub tod lub qhov rooj los luag hais tias yog kuv lub. Es peb plaub lub tsev es luag hais tias yog kuv ib leeg li xwb, thaum no haj yam yuav txaj muag koj niam. Es kav liam nej nyob nej, es hnub twg kuv tuag hnub twg ces tseev hnub ntawd. Kuv hais rau kuv tus txiv tias koj txiv, yog li ntawd ces nyob ntawm koj siab, kuv hais tsis tau koj lawm, laus li no lawm ces kuv tsis hais koj nawb mog. Es kuv cov lus kuv muab tham tag nrho rau koj ces tsuas muaj npaum no xwb. Kuv yeej tu tu siab rau koj txij li ntua hnub uas koj yuav niam nrab los txog es koj cia kuv pw ib leeg txias tos. Es kuv niam quaj plhws tej me pob zeb ncig qab vaj tsib taug tsheej tag hmo koj tsis sawv los hais kuv ib los tias kom los pw. Es koj puag niam nrab thiab lawv pw sov so, es koj twb tsis hais ib los li. Kuv tus txiv hais tias koj niam, cas koj twb tu tu siab es koj tsis hais ib los rau kuv, cheem kuv thiab es kom kuv txhob ua tau li no. Koj tsis cheem kuv, koj tsis hais kuv li, es tam sim no es kuv muab yuav coob coob tus poj niam zoo li no, es kuv lub siab es twb tsis yog lub qub puag thaum ub li lawm. Es kuv cia li rais mus ua ib tug niag neeg es tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj dab tsi, teb chaws ntsia kuv zoo li tsis muaj dab tsi li. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, kuv xav xav hais koj los zoo li kuv hais koj koj twb tsis yuav. Kuv hais koj los koj twb tsis mloog kuv hais. Ces kuv thiaj li ua ib siab kuv tsis hais koj li os, kuv yeej tu tu siab rau koj los txog niaj hnub niam no. Tab sis mas kav liam koj txiv, koj tsis los lawm ces kav liam. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv ces kuv thiaj ua ib siab rov qab los pem tsev no. Kuv los txog ces kuv thiaj li tsis tos kuv tus txiv li lawm na, kuv thiaj li ua ib siab coj kiag niam yau peb tug tub thiab kuv ob tug tub. Peb mus txiav xyoob txiav ntoo coj los hloov peb lub tsev, peb mus hlais nqeeb los hloov peb lub tsev, kho peb lub tsev. Ces kuv cia li tsis hais kuv tus txiv thiab kuv cia li tsis noog kuv tus txiv ib los li lawm. Ces ua cas nyob nyob tsis ntev tom qab no kuv tus tub hlob yuav poj niam ces kuv tus txiv ho los nrog peb ntas thiab, ho npaj lub tshoob rau kuv tus tub hlob tag. Ces ua cas niam yau tus tub hlob ho yuav yuav poj niam thiab, ces ho yuav ib tug poj niam rau niam yau tus tub hlob thiab. Thaum ntawd yuav poj niam tag rau niam yau tus tub hlob tsis ntev tom qab no, niam yau wb cov tub cov ntxhais muaj neej tag nrho du lug lawm. Tab sis ua cas koj txiv koj cia li tsis rov qab los li lawm. Cov niam tub nyob li lawm thiab los kuv yeej tsis xav li cas. Tab sis muab xav rau thaum tseem hluas hluas koj hais rau kuv hais tias, yog kuv muaj tub muaj ki rau koj ces koj yuav nrog kuv nyob mus kom txog ntua hnub laus nkoos, es tuag ces yuav tuag ua ke, nyob los yuav nyob ua ke. Tab sis koj txiv koj ua tsis tau li koj cov lus hais os, koj lam hais xwb koj ua tsis tau. Es kuv lam muab tsab xov no faj tuaj rau koj, tej zaum koj yuav hnov kuv thiab. Es tham txog li no ces tej zaum koj yuav paub txog wb lub neej hais tias zoo li cas rau li cas. Es koj ib tug neeg siab hlob hlob es kuv tu tu siab rau koj los kuv tsis pom qab yuav hais zaj twg rau koj. Es niam ua neej laus tag li no, es kuv hnov lawv hais tias koj mob mob no es koj yeej tsis kam yuav hu ib tsab xov tooj rau kuv. Kuv hnov hais tias koj sawv tsis taus lawm, kuv xav xav hu xov tooj nrog koj tham los kuv tsis tau koj tus xov tooj. Koj txiv, txawm li cas los kuv thiab koj wb yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Kuv yeej zam txim tau rau koj txhua lub sij hawm nawb mog. Txawm hais tias los laus lawm los kav tsij rov qab los, los nrog rau koj cov me nyuam thiab cov xeeb ntxwv nyob. Es kuv twb niaj hnub nim no kuv los laus kuv muaj hnub nyoog lawm os, es txoj kev hlub ntawm koj ces kuv tsis ntshaw lawm nawb mog. Es kuv xav hais tias kom los nrog tej me tub me nyuam nyob, es yog koj tej me tub me nyuam es ua rau koj noj ua rau koj haus koj thiaj tsis txom nyem, es khwv rau koj noj nawb mog. Es niaj hnub nim no es wb nyias twb los laus nyias lawm es koj cov poj niam los coob coob ob peb leeg es kuv qhia rau koj paub hais tias nyias los laus nyias lawm, tsis paub hais tias kuv yuav ua ntej los yog koj yuav ua ntej os mog. Es txoj neej neeg no kuv tsuas los muab tham xaus sau tseg txij li no xwb, vam thiab cia siab hais tom ntej no nej sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau.